Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Lucas Kapitulo 9, versikulo 23. Kat kinunana kadakwada amin. Ti agtarigagay as sumurot kanyak, masapol at talikodan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na iti inaldaw, kat surutan nak. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Awanan na imbagan na akam dayjay nga inanak. Agmay sapay mat ngarod nga anak. Abaya kastoy pa itin subad na kanyak nga inana. Mare, anya ka kadi. Nabartag kan. Isuadi mo ammot ibagbagam. Ala, umay ka. Itulod ka iti balayo. Bayanak lang dito'y mare. Takayat ko ay kas tinalaw sa sakit. Tinakam ko iti dayjawan serbina nga inanak. Ngam, nakababa inti kas tangar aramidam. Respetuam kumamot ti anak mo. Kaasim at tigayam ko. Gapulang itikas jay nga arapaap na. Umanayan nga iso ti panggurguraan ken kuana ti inana. Ay, wan nga rod anak. Kasanumot ngamin. Nangato ti arapaap na para iti anak na. Ngam, saan mat nga rod aday tati kayat ti anak na? Kasano? Timat ngamin kayat niyan ti punchita kat bumak nang dako mga agina. Ay, Anya ngay nga rod. No saan mat nga iso ti prinsipyo ni Daniel agayim ko. No di kat agbalin a misyonaryo. Ay, anyan tinak. Talaga gayam nga ginggay ta. Kat nasakit pa ilang tinakam na. Gapu iti panang paay ko iti kayat na. Ngaman nga rod ngay. Jakmat kayat ti kurso nga ibagbaga na. Ti kuna na siguro. Nalakatikas to kasasaad ko. Ay, ayan nga taning Judel. Awan matan. Itay ko pa yung urayan. Bro, Ha? itay kakatipay nga gururay. Adda kamat gayam dita. Pasensya ken. Adalabit nang ibaonan kanyak ti instructor tayo. Ala, intan. Amang ano itay pa nga gururay ni Sir Jose. Agmay salaang nga anak may iti daydi asawak ni Daniel. Iso at talaga nasakit tinakam ko iti di na panang tungpal iti kayat ko para kan kuana. Kasanulaang ang tibiyag mi. No, agmisyonaryo mo't gayam. Sayang laang dagiti ginas gastos mi anang papaadal kan kuana. ay na, mare. Adda ditan. Pagyamanam kit di, ta napintas mo tikas jay a pinili na. Nga mare, saan kami nga agnam ay babaan iti dayjay. An-anum ngay, no awan mo't matnag abagas iti sangwanam, kanapintas a pagyanam. Ay, katagtrabaho kalata ah. Kabayatan ti panagserbina mo't iti namaraswa. Na, siya nga inana ti parigatan na. Idinto ta iso, nagnam ay ti biyag na. Agpay sugayam ti kunada. Akang runaan adadagsan dagiti kaskada tayo asumrek iti seminaryo. Kat ti pamilyada. Kas kumakanyak. Saan lang arudan ang mamati ti inak. Nagbalin pa yun na mamartek. Gapu iti diyak pa nang tungpal iti pagayatan na. Sakot agmay saak nga anak. Naimbagkan ka ah. Tado kayong agkakabsat. Ay, agpaiso day ta bro. Ngam pasigmat amamartek dagiti inauna kakapsat ko. Di adal damit. Ngam jakman amo. No apay akas laawan plano da iti biyagda. Isong agpada talaeng, Daniel. Auntie, Domingo ita. Intayo kit di makimisa. Ay na, da kayo latan kanina nang mutimapan. Nasakit ti ulok. Inton maminsan tulatan. Kasanumat ngamin adyag sakit ti ulo yo. Kat kanayon kayo mat ngagbarbartak. Aywan gayam. Kumusta ngay mat ni Daniel? Saan ka di pa ngay mauawag kada kayo, auntie? Nawanan bibiyang ko iti dadya tao. Di oray man saan ngagpakpakita iti kanuman. Auntie? Ita,
Mariknayon ti kadagsen ti trabaho ti agserbi iti makungkuna a kaubasan. Judel, Daniel anak ko. Wan, Mang Jose. Wen, Mang Jose. Talagang kami nakasta. Isungay ta. Ditan ti pangriknaan yo, no kabailan yo ti agtuloy, wenno saan. Ngamjak matibagbaga kada kayo, ano di yo kabailan. Saan kayo anaayaban nga agserbi para iti apo? Tasaan aday ta ti pagibasaran. Wan, Mang Jose. Ket agyaman kami. Gaputad da kayo akanayon amang palpalagip kada kami. Pudno day ta, Mang Jose. Agyaman kami unay kada kayo. Anya kamutan, Mare. Imbes as suportaram ti anak mo, tanasaya at ti panggap na. Kaluksaw mo kit din. Ay namare, maibagam day taga puta saan asika ti masagnan. Kasano, manursuro di anak mo, kat mairanranod ka iti matmat gadan na. Kitaam ni Nana Seryaka. Nangangato nga agpaiso tinagadalan dagiti 5 nga anak na, ngam panagkunam kadi, naragsakita ti biyag na. Ay, mare, Nakaadal da nga agpaiso dagiti anak na. Ngam konsumisyon namat ida. O kitaam, ibarbartak dati sweldo da. Isugsugal da. Isu nga adayo anasaya at ti pinili ti anak mo. Gapo, taag serbi iti namarswa. Daniel anak, makipagriknaak, gapo iti kasasad itati inam. Agyaman na kada kayo, Mang Jose. Pagyamanak laangan, takatarak ti makagapo iti pan nakabulsak na. Isu amabalin pa ama operaan, barang agsublim tumot lang ti panagkita na. Anya nga ro ti plano mita. Agawid ka kadin iti lugar yo, taing kasarungkaran ti inam. Panunutak pa'y. Amuyo mat, nasakit pa lang tinakam na kanya kaging gaita. Sa nabalay, saan matabay-bay ang dagiti kakabsat na kan karuba mi. Ikarkararagak latan tasapay la kuma, tomimbagan. Kat agbaliw matan, ikarkararag ko, asapay la kuma, tomimbagan. Ala, bayam barok. Tumulong ak amang ikarkararag iti inam. Oh, nabanlog ka ka din nga agpagnapag na, Mare. Itay ka pa'y nga agpagnapag na dito arabayan nyo, Sa bagay, nasaya at ti kasta tapno mawatwat ti bagim. Narigat nga men no adda kalat ta dita balayaw. Awan lat ehersisyo moon. sa anak pa'y ket di anabannog, mare. Sika, amang ano nabannog kan, amang kibkibin kanyak. Ay na, pasensya anak la ko man Manipod nagbalin ako nakastoy. Da kayo mutin nga agina ti mga asikaso kanyak. Asano, adayo mo ti ayan dagiti kakabsat ko. Kat manmanu dalaang nga umay ditoy. Awan anyaman na, Mare. Nanang, antipunchita. Agina na kayo pa'y. Atoy inigan kayo iti pagtugawan niyo. Itugaw yo dito'y sirok ti kayo, tapno mapreskwan ni auntie. Mabit lang Mangalak iti meriendaan tayo. O sige man nga rod, anak ko. Di ka agdanag, Daniel. Saan mi abaybayan ni Auntie Punchita? Agyaman aklaunay kada kayo kan ni Auntie Polina. Ngamin, da kayo ti mga asikaso itinak. Nagbalin pa'y kid din nga obligasyon nyo. Tada kayo akanayon ti mangkadkadwakan ko ana. Saan mo apan panunutan dayta, Daniel? Awan anyaman na kada kami kan ni Nanang. Aywan gayam. Kumusta ka matditan? Kastoy nasaya at latta. Kan kas iti sigod. Mangnamnam ak latta iti panagbalbaliw kumatiinak. Dayta nga rudkat. Maala, di tay mapukawan iti namnama. Patsak nga agbalbaliw tumatlaang ni Auntie Punchita. Unay lakit din. Nagrigat mo ti kastoy.
Diyak mo't una yan makita ti pagpagnaak. Sabalin samot tuntoy turturungag. Ne, papanan nyo ka di apo. Dita ko maayan ti kaarubak, barok, nayaw-awanak mo ton. Gaputa jak una yan makita ti dalan ko. Kasta ka di. Uy na, tada kayon dito tinga ti kalsada. Ha? Amangan nga no kalat nga da lumabas alugan kat madungpar kayo. Uwan gayam na. Awan ka dit anak yo, wenno kabagyan nyo amang kuyog kada kayo. Taapay kat agmay-maysa kayo. Ada agmay-maysa nga anak ko, ngam awan ditoy. Napanmot ijay adayo a lugar. Iso nga agmay-maysa aklatan Sakgam ni Judel, nana. Sa dino ka diti papanan nyo, paitulod kayon. Dita karo babarok. Asidaglaan ditoy. Kat agyaman nak ano matulungan nak. Kumusta mo't nga tan ni Judel iti ipapan na iti lugar mi? Nasapulan na nga ta ti ayan ti pagnanaadan mi. Naimbaglakit din, tanasingpat day di ay gayim ko. Isupay kit din ti nagboluntaryo amapan iti lugar mi. Tapno lang maamwak no anyan ti kasasaad ti inak. Sana bale. Agpakita ak tumutlaan ka ni nanang. Ngam saan pa'y ngay ta? Lina, balasang ko. Anya ka diti ko na ti doktor anang opera kanyak. Di na ka di imbaga no mabalin kon ti agawid. Awan pa'y matimbang baga na, auntie. Sa maysa, saan kayo lat na basta makarwar dito'y ospital? Ta saan ada kami kaninanang ti mangirwar kada kayo? Ha? Ne, apay ngay balasang ko. Day ti tsaka mo, auntie. Basta iso ti imbilin tinang tulong kada tayo. Sigun itinakuna ni Judel. Ay, wan gayam. Saan ka di pa'y nga imay dito'y ni Judel? Ane, aday tamat gaya man. Isun ti agturong dito eh. Kumusta kayo, nanti? Sige, auntie. Judel, panawan kayo pa dito eh. Adabiit papanak. Sige lang, Lina. Auntie, nalpasan ti operasyon nyo. Ngam, di tayo may baga. No sigurado successful ti operasyon nyo. Judel, barok. Ngam idaw-dawa tayo iti Diyos. Asapay la ko ma. Tagbaligi na ito yung nga operasyon nyo. Auntie, itanti pa nangikat da iti benda dagiti matayo. Uwan nga rod balasang ko. Oh, auntie, aday tanti doktor. Isun ti umasidag dito eh. Itatanik ka dagiti benda ti matayo, auntie. Mabalin yung ti agmulagat. Sige man nga rod, barok. Ha? Oh, kumusta, auntie? Daniel? Si kakading agpaiso dayta, anak ko. Una nang, siya nga rod. Kamaudyanan na. Maragsakan ak ta nagbaligi ti operasyon nyo. No, kasta. Agam-am mo kayo ka ni Judel? Una nang, agkaadalan kami iti seminary. Kinapudno na. Iso amis mo tinagdisnudo nga umay dito lugar tayo. Tapno umay na kayo kitaan. Iso anamwak ti may papan kada kayo. Ay, anyan, anak ko. Tinasayat nanang. Sana dito iti pagsasaritaan tayo. Ijay balay ton. Tapno makaina na kayo ahusto. Ala, agawit tayo nanang. Judel, barok. Itay pa'y amas-mas naawak. Makin ko ka iti day ti abalay. Apay adito'y tinangyagan kanyak ti anak ko. Napintas, saan ka di, auntie? Dandani pa yan makumpleto ti kagawaan iti uneg. Mamati kayo nga tano, ibagak kada kayo. Ati anak yu ti aking kuko iti daytoy abalay, auntie? Anya? Hanggang kasano kumaan na pasamak dayta? Dinto Amo konti kaya yu asawan, auntie. Ket, daytoy ti pakakitaan, wenno pakariknaan, nga dati Diyos, auntie.
Taoray no saan at ikatyo akurso ti inala ti anak yo. At dalata mangisabet iti anyaman a pagkasapulan na. Adda na sayat a tao anang sponsor iti anak yo. Nanang! Anyat makunayo. Kinapudno na. Diyak kinid daw dayto iti na Marso ha. Angam, impay nalata. Kan ura iti kwartaan aramat para iti operasyon nyo. Insabot na. No kasta, Daniel, anak. Kat ita, nanang. Agsipud ta iti sabali a pagilian tinakayasaynan mi ni Judel. Da kayon ti agnad iti dayto a balay. Taman manuak nga agawid. Iso ako kwayon dayto a balay, nanang. Saan ka di? Nga iso ti may sakadag iti tartarigagayan nyo ini? Ay naala, Daniel, anak ko. Una yan ang nagtanok ka nga anak. Nga uray arig na linaksid ka ini. Gapu iti kinangato ti arapaap ko para kan ka. Pakawanan na ko ma. Kadagit inararamid ko iti kalabas anak ko. Pakawanan na. Isabat ti Diyos ti tunggal banag akasapulan dagiti namati kenkwana. Nulakit di sigon iti pagayatan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Glenn Binawe. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.